dinudurso, apang ngagday. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay ngay salani, kaslasan ka mat anaragsak anang aklon iti panagayat ko. Naragsakak, Marshal. Ngamin saan lat na maikat iti kaunggak ti panagdandanag ko. Anya ti pagdandanagam? Amangan ngamin numaaman ni nanang ko. Sigurado nga tanak dayjay. Di ka madanagan salani. Di nan tumaamuan ti may papan iti relasyon ta. Sigurado ka? Wen, agtalag ka di kanyak. Ngam, kasanon nagsikuga. Sika talaga. Ay ayaten ka. Ngam di na kayat asawan. Agapo tagayan ayatan. Kat agsikog ka na dagos. Dakkel ti respeto ken ka. Agyaman ak unay no kasda, Marshal. Agyaman ak unay. Edgar, rumbang lang nga agalisto ka. Mapmapanan tiyal daw. Ngam awan mo ti maawis yu amay nayon kada tayo. Ar-aramidin may matamin akabalan may, Pangulo. Ngam talaga narigat ti agawis iti mainayon kada tayo. Jak kayat day ta panagras-rason mo, Edgar. Kasi timbagak, agalisto ka. Aramidem amin nakabaalam. Pangulo. Rugrugi pa'y lang day ta. Isanas ka na maruam kan. Tabayat abumay bayag kan dumakdakkel ti grupo tayo. Umad-adumat ti responsibilidad tayo. Isasa na mabalin ngagpatay-patay kayo. Pangulo. Yak kaya ti puro sa ulang. Agunay kayo. Tainton makompleto ti grupo tayo. May patungpal tayo matan ti misyon tayo. Apay ka di, Edgar. Kasla na unag-unay ti pampanunutan. Ay. Kinarkaro na kitin. Kasano? Kat mapilpilayan ti grupo tayo, Merna. Kasano ako nam amapilpilayan? Kita man ngamin. Mano tayo lang ang miyembro. Kurang tayo talaga. Di mon pagparikutan day ta, Edgar. Addan tulat ta mainayon. Di ka ngamin agapura. Kaanon tungay? Di ka ngamin agapura. Addan to ti aldaw nga adda ti mainayon kada tayo. Inot-inot ngamin Di ka agapura kunak manan. Kasanon, no adumanan ti sao ni Pangulo. Ammo matan ti ugali ni Pangulo. Iso adimon ikan kano. Tinapadag, di mo tubngaran dagiti pagalagadan iti grupo tayo. Mirna. Sana bali, Edgar. Grupo tayo. Iso nga agtitinulong tayo. Kasla italaang amakitak day ta lalaki, Olive. Asino ti dakdakamatang? Day taman linabsan ta lalaki. Transferring ata. Wan nga paiso niya. Amangan mo't no transfer nga paiso. Wan siguro. Ay na. Nagta-erbes. Ha? Sika talaga siya, Lani. Ipulong ka ni Marshal. Ala ni da ito Api ngay pulong nakngay. Awan matimadian na isawang ko Joke laang siya, Lani. Danag mo na yan. Di ka agar-aramid, Olive. No ag-break kami, si Kati Akimbasol. Ay na, in love ka talaga niya. Ulitak manan, awan ti pagdanagam, gaputa awan ti maidanon kan kuana. Anak ko, kumusta mo ti panagadal mo? Nasaya at latamat, nanang. Ay, nasaya at nga ron no kasta, anak ko. Igaid mo ti panagadal mo. Gaputa para mutlakan ka ti amin. Wan, nanang. Si kanto ti agnomar iti dayta. Gaputa dumalat ta ti adda nagadalan na. Wan, nanang. Kas makita mo't anak ko. Awan sa ni ko atayo. Awan ti maipatawid ko ken ka. Iso nga ikarkarigatan ka apagadalan. Wan, nanang. Ay, agyaman anak ko. Kat ulit ti imbagak
Agadal ka anaimbag, tapara metla iti masakbayam. Agsagana ka, Edgar. Ha? Apay, Mirna. Rumwarta. Sa dino ti papananda? Bilin ni Pangulo a rumwarta yo. Mapantayo agpaliiw iti aglawlaw. Kat gundawayan tanda ito'y. Tapno agkita iti mabalin tayo a pagrekrutan. Ala, wanan. No kasta, data ti agkuyog? Wen, ngam aganad ka ah. Di ka basta-basta agsasaw no addaman masalaw tayo. Obserbaran tayo pa'y anaimbag. Wan, Mirna. Narigatan. Amangan no dagiti masalaw ta. Kat karaman kadagiti kayat tayo abalsan. Olive, adda man ang lalaki anataer. Anya? Wen, ngam, adamot kadwa na a babae. Kat, apay nga roda kasta ti jar mo. Kasla malidayan ka matitikas ta unay. Nobya na nga taday jay. Kat anya ko man o nobya na. Ah? Ay, awan, naibagak lang. Oy, di mo ibaga masakitan day tariknam. Kwa, saan mo't? Ay na siya lani. Apay nga aginteres ka unay ti day dya lalaki. Addan ni Marshall. Iso adi ka man mang panpansin iti sabali a lalaki. Alawanin, lipata mo ti imbaga. Italamanan nga kuyog ta sa lani. Kailiw ka una yan. Anong santa ati kastoy? Anya nga rod, kat agad-adal tapay lang. Ado ti pa ka kumikumanta. Wen, siya lani. Agadal ta na imbag. Tapno maadaan ta itinaranyag ang masakbayan. Juan Marshall. Ngam, Oh, apay nga ngagsanay ka. Anda ka di parikot? awan, adala pang panunutak. Kabailan nakngatan ni nanang apagadalan? Ay na, di kagdanag. Makalpas ka iti panagadal mo. Basta tulungan mo't ti bagim. Apay ka di akaslan na unag akanayon ti pampanunutam, Edgar. Pampanunutak dagiti pasamak iti pamilyami, Mirna. Ha? Nagsisinak kami asa nga pamilya. Gapu ka dagiti gamrud apada pinarswa. Isuda ti makagapo. No apay adjakon ammo ti ayan dagiti naganak ko. Edgar? Inagaw da amin asa ni kuwa ni tatang. Ultimo na kaipatakderan ti balay mi. Katidakas. Awan man laang tinangtulong kada kami. Edgar? Dayta ti kang runaan a rason. No apay akayat ko ti agibalas. Nakakaasi ni tatang. Pinagbalindaan nakakaasi. Sa diwa pay laang iti panunot ko ti kinaranggas da. Ala, sana bale. Agtitinulong tayo amang singir kadagiti tattao amasaknan. Gapu iti kastaan na pasamak iti biyagyo. Kat sapay la kuma. Ta si bibiyag da pay laang aging gaita. Day tamat ti kanayon ko adawatan. Sapay kuma, taag kikita kaming tupay. Di ka mapukawan itinamnama, Edgar. Dumteng tulat tadayta, agon daway. Mas daawak, Olive. Oh, apay ka di manan siya lani. Saanan ang nagsubsubli di na gwapo a lalaki? Apay, kailiw mo ang makita? Saan mo't? Mas daawak lang amin. Gaputadya ko nakit-kita. Aminin! Asino nga taday di a lalaki? Apay nga taadya ko nakit-kita dito'y pagadalan. Wano? Nagsardangatan nga agadan. Ay, mainay-nayon pa'y day di apang panunutan. Ngam,
Apay nga takas to'y tiriknak. Diyak maawatan. Salani? Ah. Ada ka matlagayam dito eh. Marshal, Di mo pa yan napuutan ti asidag ko. Kasla na unag ti pampanunutan. pasensya kan. Dala nga min pampanunutak. Anya nga min dayta? Ada ka di parikot mo? Awan parikot ko. Pampanunutak nga min. No anya ti isubmit ko ang project ko ijimay sa subject mi. Sigurado ka? Uwan. Kung naklakit din no anya. Naimaglakit din. Da nakapanunutak iti rason ko. Narigatin no maamuan na no anya ti pampanunutak. Olive, kasladyakon ay ayatan ni Marshal. Anya? Apay, nagapa kayo kadi? Saan mat? Nga mariknak laang akasla na punasan ti panagayat ko. Si kamot siya lani. Kat no nagsingpat ni Marshal, Wan, nasingpat. Nga mapukpukaw nga ruden ti panagayat ko kenkwana. ay na, kasaritam siya lani. Ibagam ti podno amarikrik nam. Bay amon, basta yakon panpansinan. Numadlaw na, o di nasayaat. Ngam no saan, makaamon itibiyag na. Ay na siya lani. Saan anasaya at ti kasta? Sigurado ang masakitan dayjay no kastaman bilang ti aramidem. Mariknak nga ruod nga awanen panagayat ko kenkwana. Numakan ko ma, natamnayan tiraman na. No awanan ti mariknam a panagayat kan kuana, maawatak dayta. Ngam ti kayat ko laang nga aramidem, kasaritam ana imbag. Tapno saan mo't unay ang masakitan di tao, siya lani. Anak ko, da kayo kadipay itinobyong. Wana nang, ngam planok nga rod nga i-break. Ha? Wana nang, mariknak ngamin adyakon ay ayatan. Ay, do may papan itirik nam. Sika, ti ayan na dayta, anak ko. Tilaang makunak. Nasaysaya at ngamin, no ipamaysam ko mati atensyon mo iti panagadal mo. Wana nang, Aramidem amin akabailam ita, para iti masakbayan. Ay, nadaras ti panagtulid ti aldaw. Ay, narigat ti panagbiag ita. Kasanon, no narigrigat ton inton panawin niya. wan nga rod nanang. Day tamot lang ti pampanunutak. Iso ako nak nga i-break ko ni Marshal. Tapno makakonsentrate tak iti panagadal ko. Olive, mabalin ka di kasarita ka. Apay ka di, Marshal? Awan ka di ti madmadlaw mo iti gayem mo. Ha? Apay ka di? Kalaat nga mina nagbaliw kanyak. Dandani di na kon kaya ta kasarita. Awan mati mo ka nagbasulaken ko ana. Anya? When Olive, dayta ti madmadlaw ko kenkwana. Iso apang aasim ko ma. Ibagam kanyak. No anyaman ti nasaon na ken ka parikot na. Awan mo tinaybagbagan a parikot na. Ngam, adala ang nasa una kanyak, Marshal. Ha? Anya dayta? Diyak kayat nga unaan ni siya lani. Kayat ko nga iso ti mangibagakan ka. Saan asyak? Please, Olive. Ibagam ko makanyak no anya dayta. Ladingitak, Marshal. Diyak kayat ti makibiyang kada kayo. No anyaman ti mapaspasama kiti nagbaetan nyo. Ornusan nyo kumaday ta adagos. Shalani, agsao ka ko ma. Apay akastamat din ti panangkitam kanyak. Marshal, Apay ka di akasta ka. Ada ka di parikot mo. awan. Ngam apay nga rod akasta ka. Kasla ka nayon ka ama-imay-mayang. Marshal, Kan, anya dyan nasao kanyak ni Olive. Adda ka no na ibagam ken kuana. Ngam di na kayat nga ibaga kanyak.
At din baganakan ka? Wan, ngam di na kayat nga ibaga. Gaputa si kakanuti mismo amang ibaga kanyak. Iso apang asim. Ibagam kumanuan niya data. Tapno amok mater aramidak. Kayat mo ka di ama-amuan, Marshall. Nakasagana ka dumag. Sige. Danggam nga rod di bagak. Salani. Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. Ano niya? Dinudurso, apang ngagden. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nakasagana ka dumag iti ibagam salani. Iso apang asim. Ibagam kuman. Tangay agpilit ka. Danggam nga rod anaimbag ti bagak. Salani. Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. Anya? Wan, mariknak asaan akong anaragsak iti relasyon ta. Iso apang nga asim ta itid mon ti wayawayak. Anya tinagbasulak. Taramidam kanyak ti kastoy, Salani. Apay akala at matanda ito'y adesisyon mo. Pakawanan na ko, Ma Marshall. Imbagak lang ang tipod no amarikrik. Salani. Sana bale tagad adal tapay laang. Adupay ti mapasamak iti biyag ta. Ngam sikat ti inspirasyon ko iti panag-aadal ko, Salani. Diyak kabalan numapukaw ka iti biyag ko. Pagbalinam nga inspirasyon dagiti arapaap mo. Ket ikarigatam atun uyan dagitang arapaap. Agsinata, tapno maikanta iti konsentrasyon nga agadal. Ket agadal ta kumaan na imbag para iti masakbayan ta. Awanin ti maramidak. No talaga di na kun ay ayaten. Sige. Palubusan ka. Ket sapay kuma. Taagadal ka nga rod na imbag para itinaranyag ang masakbayan. Nagsakita talaga ti Riknak, Olive. Diyak amin ninamnama akastoy ti aramidan ni Salani. Saan ta atengal ti panunot kan Riknana, Marshall? Iso nga aklo ng matan tinagbalin a desisyon na. Narigat mo't laang, no ipilit mo ti bagim kan kuana. Awan matya mo ka nagbasulak ken kuana. Sa anak mo't nga istrikto a boyfriend. Ngam apay ngay naramid na kanyak ti kastoy. Kas itinakunak, ada bukod na a desisyon. Ado dagiti kayat na nga aramidan iti biyag na. Kayat na pa'y nga agmay maysa. Isu siguro nga inaramid na ti kasjay. Olive. Ala, aklo naman, Marshall. Kan maysa, ubing tayo pa'y. Igaad tayo pa'y ket di ti panagadal tayo. Enjoyan tayo pa'y ti biyag tayo, kas maysa nga estudyante. Sana bale, dumtento ti umno a panawen para iti day ta abanag. Wen Olive. Agyaman ak. Gaputadda ka nakasagana adumngag kanyak. Ket ikarik iti bagik. Apasaya atak ti biyag ko. Tapno matungpal ko ti imbaga ni Salani. Idi nag-break kami. Agadal kami na imbag para iti masakbayan mi. Adda man ang ti estranghero ang lalaki. Italaang ang makita ka. Ha? Umasidag ka niya. Ay, miss. Hi, sir. Edgar tinagan ko. Ngam edlatan, miss. Mabalin ka di maamuan. Noon niya ti madaydaya onagan mo? Siyak ni Salani. Nagmayat tinagan mo Maibagay iti kinapintas mo. Awagan naklatan iti Ed. Ed, kunamlatan. Ed gayam tinagan mo. Ay na, nagtaur ka talaga. Miss, ada ka di bagbagam? Awan, Ed. Kasla italaang manen ang makita ka. Un, miss. Italaang manan na makaumayak dito'y pagadalan nyo. Malagip ko ngamin.
Nakita ka idin. Ngam kasla nabayagan day jay. Kunak nga rod no transferi ka dito eh. Saan, Shalani? Imayak. Da ko mai-introduce ko kan ka. Anya day ta? Anam panagkunak. Saanan nga umanay ti oras ta. No itan ti panagsarita ta. Amangan no mabalin. Nga inton sa balay lang ng aldaw. Masapa ka arumar inton Huwebes. Urayan nak dito eh. Tapag saritaan tanuan yaman day tangay bagbagam. O sige, kat agyaman ak, Shalani. Agyaman akmat, Ed. Agkita tanto inton Huwebes. Amom ka di? Naam-amu kun jay estranghero a lalaki. Anya? Wan Olive. Ed, tinagan na. Kasano anam-am mo? Inasit ganak idikalman. Kat nakiam-am mo. Ay na, sika talaga siya, Lani. Estranghero day jay. Iso adi ka unay agtaltalagkan kwa na. Madlaw mat anaanos. Kasta talaga ti tao. Nasingpet iti damo. Ngam inton agbayag. Rumor tumatla ang tipod no aburik na. Ay basta, nalag-antirik nak itiday di alalaki. Kat agkita kaminto inton Huwebes. Gaputad da ka no ibaga na kanya. Anya? Wan Olive. Ay na, balaagan ka manan siya, Lani. Agan annad kay ti dayjay nga Ed. Gaputa di mo amu ti pudpud no akina tao na. Edgar, kurang tayo pa iti grupo. Awan katulungan tayo, naman mano tayo lang. Huwag nga ron, Pangulo. Hanggang sana bale. Tamanay nayunan tayon to. Wan matkat di. Ngam no ita, panagkunak, mabalin tayo narugyan tiyag karaw. Anya ti kayat yu asawan, Pangulo? Panawanan tapno mapantayo ag dakiwas iti ili. Intaya ag obserbar, tapno ammo tayo no anya ti umuna nga iwayat tayo karag iti plano. Uwan, Pangulo. Kagidan na ita ti panag-recruit tayo karag iti mayat ako mapeng kada tayo. Ngem ulitak ti bilin ko kada kayo. Masapol nga agan annad kayo. Agyaman na kiti oras mo, Shalani. Agyaman akmat unay, Ed. Kat panunutak an imbag ti injayam kanya. Wan. Naragsak ti grupo mi. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Nga awan ti mangkon kontrol kan ka. Adda freedom mo, ako nada. Ed, Patsyak addi ka agbabawi. Numainayon ka kada kami, Shalani. Gaput awan ti pressure iti ayan mi. Awan ti makibibiyang kan ka. sigurado ka kadi amayat ti grupo yo, Ed? Masiguradok dayta. Gaput may salaan ti kayat mi ang mapasamak. Kontraan dagiti kilo a pagalagadan. Ken mangbales kadagiti nang pasakit kada kami. Sige, agsarak tanto manen inton sumaruno nga aldaw. Ket maamwam to ti desisyon ko. Kumusta nga iti panagadal mo kaanakan? Mayat-mat, auntie, sa anak unay amarigatan iji pagadalan. Maragsakan nak amakangag iti dayta. Ala, igaud mo ti panagadal mo, tapno makaturpos ka. Wananti, Sikala ang tinamnamaan ni nanang mo, iso adi mo ko mapaayan. Kan oray siyak, namnamaag ang makaturpos ka. wan auntie. Nasingpot ka, kan nasaririt ka. Iso nga amok nga agturpos kantaw. Kat dakaminto ti kang runaan ang maragsakan para itibaligin. Shalani, among ka di? Ado ka nang timataktakawan iji sentro? Kastaya. Wan, ay na, nakabutbutang timapaspasamak itan. Ha? Unay kamatan, Shalani. Apay ka di akasta ka. Kasla di mo mauawatan dagiti ibagbagak. Diyak nga rod maipamay sa ti panunot ko. Mais-istresak pa yun. Apay ka di ngamin. Adda ngamin bagsak ko. Anya? Wan Olive, iso day ti parikot ko.
Nangatuunay ti expectation dananang kan ni antit. Kat no maamuan da dayta, sigurado ang maupay da kanya. Ay na, di ka unay agpanpanunot. Adapay remedyo. Kan may salaan mo tibagsak mo. Ay, diyak ka mo, Olive. Talaga ang mariribukan ako unay. Talaga naragsak ti lubong tayo, Edgar. Awan makibiyang ka na tayo. Kan agbyag talata nga oray saan tayo ngagtrabaho. Un nga rod, Pangulo. Naitati magbagak idikan ka. Isa kinunakan ka, sumurot ka kada kami. Tap na mapunas ti saam amarikrik-nam. Gapoy tinapasama kiti pamilyayo. Pangulo. Agsaga na dagiji at tao. Tas singir to ida itinangina. Ops, relax ka lang, Edgar. Saan pa nga ita? Tas saan tayo pa yan nakasakana? Un, Pangulo. Ngamnam na maakto. Amaikan iti hostisya. Tinapasamak iti pamilyami. Di ka madanagan. Mainayon dahi ta iti misyon tayo. Ngam timing lang. Narigat pa ita. Tasaan pa ya kompleto dagiti usar tayo. Oh, apay akasla sa bali ti Jarmo ita siya lani. Apay, anda ka di parikot mo? Ay, talagang adda parikot ko, Ed. Apay, anyang amin aya dayta. Ma-stress ha. Gapot adda bagsak ko. Kat sigurado ang kaguradak dagiti naganak ko. Anya? Hun, Ed. Diyak ka mo tiaramida. Kan... Kasla maumaak pa yan. Gapo ta ma-pressure ak unay. Gapo iti na nga to unay nga expectation dana ng kanya. Simple lang ti solusyon na dayta siya lani. Ha? Di mo ngamin pampanunutan. Kanjay kunakan ka, ano sumurot ka kada kami, awan to dagita parikot mo. Anya? Awan siya lani. Gapo ta puro ragsak, ti adda iti grupo mi. Sa anak pa'y anak kapangadang, Ed. Ibagaktukan ka. Sige, siya lani. Di ka apuraan. Jay kunak akan ka. Di mo unay pagparikutan dayta. Gapo ta simple lang dayta. Madadaala ang tipintas mo. Anya? Mayat sa ti aldaw mo itaan, siya lani. Win Olive, gapot na orekas ka sa no? Limag antirik na. Ha? Wan, gapot na naragsak akasarasarita ni Ed. Anya? No kasta, nagkita kayo manan? Win Olive, kat amom ka di? Naglag antirik na kan kwa na. Ha? Nasingput ni Ed. Kan naragsak akasarasarita. Kan may sa? Kasla kayat kumutun ti makigrupo kadakwada. Ay na siya lani. Agpanunot ka kumaan na imbag. Di ka agdardara sudos. Ha? Di mo amunoan niya ti talaga agrupo da. Ang mga no kamang damot ti rebelde. Anya? Iti kasjay akinataar na? Kamang ti rebelde ti grupo da? Anya tamutang ay. Iso nga agan anad ka kuma. Ay basta, may sa ti masiguradok itiriknak. Nalagan tiriknak ken kwa na. Ken kasla kayat ko ida suportaran kadag iti misyon da. Madlaw ko anaragsak akanayon ni Shalani, Olive. Ay, jakman amoy ti dadya agayam ko, Marshal. Ha? Apay ka di? Malagip mo ka di ibagbagak idikan ka nga estranghero a lalaki? Apay ka di day, Chay. Agayan ayat da ka din? Saan matkat di? Ngam, nagtalak adagos iti dayjay nga Ed. Kat di na pa'y am mo unay. Anya? Wen Marshal, kat ti dakas na, ada ka no iyaw awis dayjay nga Ed kan kwa na. Kat kinunalkit din akas lakayat na asuportaran ti grupo dayjay nga Ed. Anya? No iso amis mo tinang ibaga iti dayta. Patsak asaan ta akabalan at ubngaren. Iso apan ako
Nasaysayat no kasaritam amis mo ti inana. Wan nga ron, Marshal. Adaatap ko ag grupo dagiti makakanigid dayjay. Anyan ni Shalani. Amangan kit di no mairubo iti daytang aramiden na. Wan nga ron, Marshal. Uray nag-break kami kini Shalani. Napatagpailangan kanyak. Iso apadasak akasarita. Sakbay ama ilawan. Anak ko, adda na sa utigayem mo kanyak. Ha? Anya dayjay, nanang? Shalane, anak. Asino jay lalaki akasinsin narak mo. Ah? Ni, awan mo't nanang. Di ka kuman aglibak. Ed ka no tinagan na. Katinakas, nabiit laeng anam-ammom. Ngam nagtalikan adagos kan kuana. Ha? Anak ko, di ka kumaagdardarasudos. Narigat ti basta agtalaklatan. Kan maysa, agan-anad ka. Di ka kumakumapkapang iti grupo, nga idijaya daken ka. Imbaga amin ni Olive dagita kada kayo, nanang. Wen, anak ko. Gaputa di mumut kanun ikan kano. No iso ti makisarita ken ka. Bayan nyo, nanang. Siya kun ti makaamu iti dayta abanag. Didak pa kadanagan. Agin lalain mo't dayjay nga Olive. Kunamla no asino anang ibagakin ni nanang. Oh, ada ka matgayam dito nga tugtugaw, Shalani. Nasaya at matay may ka dito'y Olive. Wan, birbirokan ka ngamin ijay benches, ngam awan ka mat. Dito'y matgayam, di pa kasarakakan ka. Olive, Apay ka di akastamot, tanti pa nang kitam kanyak. agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak, Shalani. Dinudurso, apang ngeden. Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Shalani, apay ka di akastamot, tanti pa nang kitam kanyak. Agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak. Agin lalaing kamat anya, Olive. Apay atila imbagbagam kininanang ko. Ha? Ibagam laang no umapal ka kanya. Gaputa siyak tinakasiningad ni Ed. Shalani, maawatan ako ma. Naaramid ko lang dayjay, gaputa isaksakit ka. Anya? Isak-sakit? No talaga nga isak-sakit na. Apay nga rod aninanang ko tinangibagaam iti kumporme. Shalani, maawatan ako ma. Ninanang mo ti kinasarita, gaputa amok adinak denggan. Nalaing kamat anya. Kan apay nga imbagam kininanang ko, a miyembro ni Ed iti makanigid a grupo. Gaputa mariknak a mairobo ka laeng no makisiningad ka kadakwada. Amo mo ti kayat da nga aramidan. Kayat dati bumalis ka dagiti tattauan ang pasakit kadakwada. Awan bibiyang mo, no anyaman ti kayat ko nga aramidan. Biyag ko daytoy, iso adinak pakibiyangan. Kat manipod ita, aglinipatan kas agayam. Ibilang kan ajak am mo. Anya, isaksakit ka laang Shalani. Ngam apay akas namot ang dagiti saum kanyak. Jak kasapulan ti sip-sip agayam, Olive. Iso amanipod ita. Ibilang kan ajak am mo. Ditakan. Anya ti mapaspasamak ken ka, Olive. Apay ngagsansangit ka. Nagsakit ti Riknat. Gapo ka dagiti imbalikas ni Shalani kanyak, Marshal. Ha? Anya ti napasamak? Nasakit tinakam na. Gapoy ti panakisarita kiti inana. Nasakit tinakam na. Gapo ta impudnok aminan kanina na loling ti maipapan iti bagsak na. Kan ni Ed. Kan ti panang suporta na iti grupo da. Anyamat ka ni Shalani. Di na nga tan napanunot, nga isaksakit mo laeng. Imbagak daytan kan kwa na, Marshal. Imbagak ngar aramidak lang ti amin.
Gaputadyak kayat amay robo. Kanjak kayat nga agaramid iti pagbabawyan nanto. Ngam talaga adinak maawatan. Talaga nagbaliwan ni Shalani. Sa bali ti impluensya ken kuana dayjay nga Ed. Amom ka ditimbaga na kanyak. Aglinipat kami kanon kasagayam. Gaputay bilang na ko na dinamam mo. Iso nagsakit tirik nak, Marshall. Ala, bayam. Siyak ti makisarita ken kuana Olive. Rumbang panunot pa'y ana imbag. Di na ko maisakripisyo ti panaggayem yo. Gapulaan iti dayjay nga Ed. Nakapangandang akon. Kaya't kumatan ti sumali iti grupo yo. Ha? Talaga, Shalani? Wan, nagpampanunot na. Kat panag ko na, talaga naragsak ti panagbyagyo. Kas makita kan ka. Naragsak kayo. Kan nawaya kayo ngagdakdakiwas. Awan ti pressure kan burdens yo. Iso sige, inayon dak iti grupo yo, Ed. Agyaman ak unay. Gaputa naawis kamutlangan, Shalani. Oh, kat anyangay. Sumurot ka kadiitan, iji hideout mi? Day tati saan pa'y. Gaputadyak pa'y insagana dagiti arwata. Sabagay, maawatan ka, Shalani. Ang amangan mat, no agbabawi ka. Saan? Gaputan na uma akon iti taray ti panagbiag ko. Iskwelaan, balay, iskwelaan. Kan, yakon maipamaysa ti panagadal ko. Alang rod, Shalani. Uray saan kapayla nga sumurot kada kami. Ngam si kapayla ang ti agbaling nga informant ti grupo. I-report mo kada kami, no adda dagiti amom ang mapaspasakitan. Dagiti kilo ang mapaspasamak iti lugaryo. Ken aminen ang maobserbar mo. Nga iti panagkunam, kat saan nga umno. Sige, Ed. Namnamaam. Aramidak to dayta. Magkitayo kakadwa. Uray aglemlemmeng tayo. Kabalan tayo lahat ti agragsak. Dahito iti tandaanan nyo. Nasken anapudno kayo iti grupo. Ngamsakbay nga giwayat tayo karag iti plano. Nasken nga agurnong tayo pa iti armas tayo. Nasapol nga agtakaw tayo. Tanos saan tayo nga aramidan dayta? Saan tayo mat ang makaipundar iti aramatan tayo? Ken masapol nga dapay mainayon iti grupo tayo. Pangulo! Okay. Kumusta ti panagdakdakiwas yo? Adda kadimat lang naawis yo ang mainayon iti grupo tayo. Adda naawis ko, Pangulo. Saan pa'y ang nakasagana asumurot kanyak. Kat isupay lang ti agbalin nga informant tayo. Saan pa'y lang nga simurot dito'y hideout. O sige. Ngam obserbaran nyo anaimbag dagiti awisin nyo. Kita nyo anaimbag, no talaga adesidido damat lang asumrek iti grupo tayo. Anak ko, talaga ka di adimon kayat ti agadal? Saanan, nanang? Kat pakawanandak ko ma. Talaga ngamin adyak mayulo ti agadal. Hanggang sayang mat, anak ko. Day talaang ti mabalin ko ang may patawid kan ka. Sayang laang ti panawan, nanang. Manggadak kiti tapno addamot kwartak. Apay akasta kamutan. Nagbaliw kan. Gaputan na amiris ko. Nga uray sa anak nga agadal. Agbiagak lata. Hanggang dumalat ti adda-adal na, anak ko. Adun tupay ti saan anak kaadal nga amamok. Kat naragsak day ti panagbiag da. Jack amukan ka, Shalani. Talaga asabali ka itan. Kita nyo, kakadwa. Adumanan ti abasto tayo. Bunyarad! Ora aglames tayo ti arak. Awan problema. Di unay ang mga nuga po iti bartakyo kat malipatan nyo ti agangas. Saan nimat nga itulok ang mapasamak na ita? Nagimas pa lang ti agbyag. Kakadwa! Sakbay nga ituloy tayo ti agraragsak.
Ipalagip ko manen, ti kayat tayo nga aramidan. Uwan ka di, Mirna. Di ka mandanagan. Saan at timang raot iti anyaman nga establishment tintay aramidan? No di kat titarigagay tayo, mapaksyat ti kinadakas iti pagilyan tayo. Kandag iti kilo apagalagadan. Kun Mirna, saan mi analipatan dayta? Uwan. Kat numaipapan iti grocery rin out tayo. Kasapulan mat ngaminan, nga ramidan tayo dayta. Gaputa awanan kanan tayo. Sana bale, awan mat ti dinangran tayo nga uray maysa. Uwan mat. Sabagay, husto ti kinunam. Ngam sapay kumata iti kabiitan apanawan. Rugyan tayon ti mangisayang kat kadag iti plano tayo nga aramidan. Talaga adida kun malapdan ang pumanaw nanang. Anya, nabambanugak anaggapo ijay uma. Ngam kastakit din ti ipasabat mo kanyak, anak ko. Hay, natagtaganak nga rod anang ururay kada kayo nanang. Itaypay akayat ko ti pumanaw. Ngam inanusak tinanguray kada kayo. Ang mga noan nyamanan ti panunutin nyo. Anak ko, sa dino ngamin ti papanam. Kasla inawit mo pa'y amin agargarit mo. Mapanak nga rod agbirok iti trabaho nanang. Kaya't kumanti maadaan iti bukod ko akwarta. Iso nga aramidak daytoy. Angam anak, saan na masapul a pumanaw ka? Makasapul kalatamot iti kwarta ditoy. Nulakit di ta nagagat ka nga agmula-mula iti natnatang. Hay, jak kaya ti kasta ang klase ti panagbiag. Makauma. Iso apasensya kayo nanang. Tatalaga apo manawak dito'y lugar tayo. Sana bali, agsubli akto. Mano alawasan adita nakitkita ni Shalani, Marshal. Wan nga rod, Olive. Isumat lagam adisidido anak isina kanyak. Amangan no pimanawan. Wan no, amangan. No adakit di simurutan nan. Ha? Oh. Apay anak lahat ka itimbagak. Di mo ibaga asimurotan iti dayjay nga ed. Mabali na kasta. Gapo ta isumot la amis mo tinagkuna. Akayat na asuportaran ti grupo dayjay nga ed. Anya? Anyan. Sana nagpampanunot. Dinadaal na ti masakbayan na. Kan ti biyag na. Mapantay di balayda. Mapantapan kan, nupod no ti atap ta. Agyama anak, gapo taimbay kayo, Marshal, Barok, Ole, balasang ko. Wala na. Gapo ta umay mi kumakitaan, no adda dito'y ni Shalani agayam mi. Oleb. Ay, manu alawasan. Asa na nagaw-awid ti anak ko? Anya? Kat, sa dino tinapanan na, nana. Sa dino timbaga na apapanan na. Dayta nga ron ti Jack Amo. Gapo ta di na imbaga, no sa dino ti papanan na. Basta nagpakadalaang, amapan ka no agbirok, iti panggadan na. Anya? Dayta ti parikot ko ita. Jack Amo no sa dino ti nagturturungan na. Sapay la kuma, tasaan ana isagmak ti anak ko. Nana, agkid daw tayo ititulong dagiti otoridad. Sapulen tayo ni Shalani. Di ka matagtaga rin, Shalani. Jak impagarup akas to'y gayam ti biyagyo dito eh. Apay, agbababawi ka kadi asimurot kanyak, Shalani. Saan? Mas da awak laang. Gaputa na saya at magtipanagbiagyo dito eh. Kompleto kayo itimakan. Ken anya pa'y dita ang kagawaan. Anya? Aklunak, saan akas to'y ti ekspektarak a klase ti panagbiag dito eh. Gaputa ti ekspektarak, kat sulsulinak ti ayan nyo. Awanan kayo iti kagawaan. Kan tipid ti makmakan. Ngam, saan matgayam? Isu nga ron nga imbagak idikan ka. Asaan ka nga agbabawi no sumurot ka kanyak. Gapot tauray aglamlamang kami. Enjoy ti panagbiag mi.
Wen, talaga adyak agbabawi ang simurot. Gaputa makitak nga enjoy mat ti panagbiagyo ditoy. Talaga jakon mauray ni Shalani, Olive. Mano abulan ng tinapalabas, ngamsaan ang nagparang. Nagkid daw tayo pa yan ititulong kadag iti otoridad. Ngam, saan latamo ta nabirukan? Wen nga rod, talaga siguro nga imadayon. Sa dino nga rod asuli ti lubong tinapnapanan na. Sayang. Sinayang na ti oportunidad para kinkwana. Isupay kalaat nga rod ang nagbaliw. Kalat ang nagbaliw. Sipod na amuna dayjay nga ed. Wen nga rod, talaga asabali ti impluensya dayjay nga ed kan kuana. Panagkunak, saan pa yaman pali na sumurot ni Shalani iti pagnatayo? Ha? Ne, apay ka di, Pangulo? Sigurado abirbirukan na pala ang aging gaita. Isanas kan ngagpalabas tayo pa iti sumagmaman o abulan. Sakbay nga isurot tayo karag iti pagnatayo. Sa bagay, husto kayo, Pangulo. Kan may sa, adupay dagiti saan ana isuro kan kuana. Saan pa'y anak kasagana ang maipasungal ngal iti rinupak no kastaman bilang. Sigabis mo tinagkunay ti dayta, Edgar. Naskan nga rod nga pakaawat mo dayta kin kuana. Amangan no magagaran as sumurot kada tayo kat saan pa'y arumbay. Saan na balay, Pangulo? Siya akong timakam mo kan kuana. Ipakaawat ko dayta kan kuana. Manang luling, di mo kumabaybay antibagim. Kita manday talangam. Anya tinagkurangak iti anak ko. Tapno panawan na. Awan tinagkuranga, manang. Adumaten apang magbagakan kwa na. Ngam talaga asaan adim ngag. Arig na napukawanak iti anak. Gaputa na bayagan adyak nakit-kita ni Shalani. Di ka mapukawan iti namnama. Barang dumteng to ti aldaw ang makaamiris. Katkalaat nga agsubling. Sapay lako mga rodta kasta, Aurea. Katsapay ko tanasaya at ti kasasaad na, no sa di inuman ti ayan na ita. Manang Mirna. Oh, apay ka di, Ed? Adda ko makayat ko nga ibaga. Ang kasla mabutol nga. Anya? Manang. Apay nga minaya. Ibagam nga minan Nalag-antirik na kan ka. Kan agtalal kak unay kan ka. Iisu asi ka lang ti pangibaga ak iti daytoy. Ha? Manang. Maipapanday to'y ka ni Shalani. Oh, apay ka di. Adda ka di parikot ka ni Shalani? Awan, manang. Ngam mariknak nga gayata kan kuana. Anya? Saan mat siguro ang maiparit? Mabalin nga ta, maadaan kami iti relasyon no bilang laan. No, siyak. Awan ti makitak aparikot iti dayta. Basta amuyo ti limitasyon nyo. Amumat ti maiparit kan saan iti grupo. Uwan, manang. Kat agyaman ak unay iti panakaawat mo. Agyaman ak launay. Agrubat ka, Shalani. Adda papanan tayo. Ha? Basta, sumurot ka kada kami. Sumurot ka ni Manang Mirna. Wan Edgar, ngam, sa dino nga min ayat ipapanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan, kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya?
Ti Masakbayan. Dinudurso apang ngeddan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agrubat ka siya lani. Adda papanan tayo. Ha? Basta sumurot ka kada kami. Sumurot ka ni Manang Mirna. Wan-en. Ngam, sa dino ngamin ti papanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan siya lani. Kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Wan siya lani. Basta gan-anad ka, kan sumurot ka kada kami. Di ka maisinsina kada kami. Anya? Ala, agrubat tayo na. Agay ayaban dagiti kakaduha tayo. Manang Mirna, jakla impagarup adito'y matgayam ti papanan tayo. Wan, Shalani. Agawa am ti aggunay. Nga manang, apaya kastoy. Naskan nga aramiden tayo ti kastoy. Gapu taawanan ti makan tayo. No saan tayo nga aggunay? Agbisin tayo ijay hideout. Anya? Wan, Shalani. Ala, agawaam. Tapno makarwarta dito yan. Urayin talatan dagiti kakadwa ijarwara. Ngam kas iti na ibaga. Agan anad ka. Amangan no adda makakita kadata. No kasta, ang tataod iti takaw dagiti abasto tayo ijay hideout. Wan, Shalani. Kat dayto yan ti gundaway. Tapno maamwam anaimbag ti maipapan iti grupo tayo. Anyan ti kastoy. Natakawan ti kadakalan a groserya dito ili tayo, Marshal. Ha? Ita lang nga mapasamak na ito itiili tayo ah. Ay, no kasta. Aging ga dito ili tayo. Adan dagiti managdakdakas. Deta ti pakakitaan, nga doon tinagbaliw ita a tiyempo. Ti lugar tayo asigod ang naurnos. At damot ti agtatakaw. Ay, Ngamala, saanin aday ta ti pakariribukan ta. Ikararag talangan, asapay la kumata saanin ang maulit ti kastoy ang napasamak. Nana, imayak gaputa kailiw kan. Agyaman akbalasan ko. Gaputa sa andaklat ta amalipatan. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Nana? Nakagradwar kayo gaya man. Wan, Nana. Iso nga imay kasi narungkaran, tama nga naawan ton tiwayak no adan mabiro ka katrabaho. Ay, sapay lako mga ruda. Tamakabirok kayo adagos iti panggedan nyo, balasang ko. Ay, no saan ko maapim manaw ni Shalane. Kadwayo ko nagturpos. Wan nga rod, Nana. Hanggang awanan. Jaknam na mahaan ang makiitak pa iti anak ko. Ay, amangan no nalipatan na tayo pa yan. Manoon atawan tinaglabas. Saan tayo ang mapukawan itinamnama, Nana? Agsublin tumatlaang kada tayo ni Shalani. Shalani, nabayagan sipod nakikapang ka iti grupo tayo. Ado pa yan dagiti na isaysayang kat tayo a plano. Kat nakitak asan ka nagbaliw. Ha? Wun Shalani. Kat day tati nakakitaak, iti kinapudno. Iso nga... Iso nga. Ituloy mo, Edgar. Iso anat nagtiriknakan ka. Anya? Uwan siya, Lani. Punno timbagakan ka. Agayatak unay kan ka. Kat ikarik. Ano man ikanak iti gundaway, amadaan ta iti relasyon. Agbalinak to anapudnugan ka. Naklaatak iti day tangim bagam, Edgar. Pangasim,
Ikan na kumapay itinan anay apanawan. Panunutak pa'y anaimbag di may papan iti day tabanag. Sige, Shalani. Sa anak mo't kidi nga agap apura. Ngamnam na maag. A positibo ti isungbat mo kanyak. Manon nga aldaw a pinalpaliw ka, Shalani. Kat, kasla adda pa kariribukam. Manang, Apay, adda ka di parikot mo? awan manang. Ngam pampanunutak laang dagiti inararamid tayo. Dagiti insay sayang kat tayo a plano tayo. Apay, agbababawi ka ka din? Manang, Amok ti adda di ta isip mo. Taura siyak. Agtukyad ti riknak iti daddo mga inaaramid tayo. Gapot agbalbalin tayon adakas. Kan maysa, kaslaawan pagmamaayan dagiti araramidan tayo. Agparparnuay tayo lang iti gulo dito'y ili tayo. Kan isagsagmak tayo lang ang tibiyag tayo. ngam apay nga rod a nagbayag ka iti grupo, manang. Gapot amok asaan akon ang makapanaw dito'y. Ngam sika, ubing kapay, Shalani. Kat no addagon daway mo ang makalibas. Aramidam. Ngam, manang, napatagmatan kanyak ti grupo. Kan maysa, kasla sa anak kon ang makapanaw. Gaputa agayatak matan ken ni Edgar. Anya? Wan, manang Mirna. Kat dayta ti pakariribukak no dadduma. Adakan ka ti amin apangadang. Ngam ulitak manan. Di mo kumasayangan ti biyag mo. Tapno awan to ti pagbabawyam. Nabayag matan nga agayan ayat ta, Olive. Kaya't ko nga kalay sata ko man. Sigurado ka, Marshal? When Olive, sigurado iti day ta apangadan ko. Ngam, talaga ka di nga ay ayatan nak? Si Kamet, di santa ko nagbayag akastoy no di ka ay ayatan. Aman nga mino ni Shalani paylaang tilinaon day tapusom. Ay na, si kalaang tilinaon to'y pusok, Olive. Wen, inayat ko idi ni Shalani, ngam idi dayta. Ubing tayo pa'y idi. No pa'y napatag pa'y lang kanyak. Dayta, kat kaskabsat. Alawanan, kung kunaklaan ka di, nagadun ti impagam. Kaslang amin pagduha-duhaan nak pa'y laang. Saan? Ay ayatan ka iti kastaunay. Katuan, paikalay sa akin ka, Marshal. Tangay agayan ayat kayo ka ni Shalani. Agkasar kayo nga rodan. Agpaiso, Pangulo. Wan. Ngam ne. Di lipatan ti pagribangan nyo ti grupo. Nga oray agasawa kayan. Wan, Pangulo. Saan kayo amadanagan? Ad alala ingak ti aggunay para iti grupo tayo. Gaputa adda ni Shalani nga inspirasyon ko. Ala. Nasaya at nga rodno kasta. Inton kanikadwa nga rodan ti panagkasaryo. Ira na tayo inton kabos. Tapno naranyag ti panagkasaryo. Agyamanak, Pangulo. Di kan makababawi, Shalani. Nagpaikalay sa kan ka ni Edgar. Kat agasawa kayon. Wan, manang Mirna. Dahito iti tandaanam. Agtulnog ka iti amin nga ibaga ni Pangulo. Kan oray adan asawam, di yu liplipatan ti obligasyon nyo iti grupo tayo. Wan, manang. Ado pa'y dagiti plano da nga isayang kat tayo. Nagbaligi tayo. Gaputan narpuugan ti may sa agrupo amang kalkalaban kada tayo. Ngam agpagad tayo matita. Gapo iti inaramid tayo. Kan, gapo iti panang raot tayo iti may sa apasdak. Manang Mirna.
Sapay ko ma. Ta saan tayo ang maisagmak iti daytoy nga aramidan tayo? Adu pa'y dagiti kayat da abalsan. Kat no saan da mabalas amin dagita at tao. Adu matirautan tayo. Gaputaday tala ang tiwagas. Tapno makaala tayo iti aramatan tayo. Banag amang iton damat iti pagpaggadan tayo. Wan nga ron manang Mirnat. Kasla agbabawi ak anak ikapang. Nga maawanan maaramitak. Gaputad daak dito yan. Agbababawi ak. Gaputa itilikodan ti kinaragsak ti grupo. Pasigmat gayam abalas ti adda iti kaunggan ti tunggal maysa. Banag apagkadkadak no daduma. Husto ka, Shalani. Ngam kas iti naibagak. No addaman ti gundaway mo nga aglibas. Aramidam. Ngam kasano ni Edgar? Yak mapanawan. Gaputa ay ayatek unay. Adakan kadaytan, Shalani. Ngam timbangam anaimbag ti panunot kan Riknam. Sikat ti ayan ti amin apangedang. Kunak manan. Anyan ti kastoy ang mapaspasamak. Ado umeten dagiti maipadpadamag a krimen. Wan garot manang. No saan apam mapatay, panagtakaw. Ay. Ngamala, saan adayta ti pagparikutam? Dayta salon at mukit day, sapay kimotong kan. Ay, normal laang daytoy, ading ko. Nay, aguyak ka manang. Ay, normal laang daytoy. Ay na, maikat dayta no agtumarka iti agas. Ay, adumat dagiti tumtumarak, wano inumak abulbulong. Ngam talaga siguro abumakot akon. Kan may sa nakasagana ako namatay. Agmay sa akmatlaang nga agbibiyag. Nalipatan na kon ti anak ko. Ay na, manang. Saan ka di aday tati ka na yun nga da iti panunot mo? Tanya nga iti amom, ang mga nusumang patumot laang ti anak mo. Diya ko namnamaan day ta, Aurea. Hamangan paikit de, no nataya ko no agsubli ti anak ko. Nabayag mo tan sipod nagasawa ta Marshal, lakay. Ngam saan ta mo ta na madaan iti anak? Wan nga rod. Ngam saan ta mapukawan iti namnama. Amang ano talaga nga awan pay. Sapay ko mga rod takasta. Wan bakit? Di ka madanagan. Maamakak ngamin. Amang ano lupusak. Si Kamit. Saan ngamin nakasta ti panunutan Sapay ko mga rod ta saan, lakay. Edgar, day talatan mangraraot iti kumpurmi apas daktar aramidan tayo. Kasapulan nga aramidan tayo daytoy. Gaputanaskan nga agsagana tayo anaimbag. Para iti sumaruno a plano tayo. Anya? Wansilani. Kandi kan mas daaw. Sigud mat nga aramidan tayo daytoy. Ngam kastoy kadilatan akanayon. Anya? Di ka man agsaw iti kasta. Ammo mon dagiti plano tayo nga aramidan. Isu adikan kumontra. Edgar. Jak kayat amakangag iti anyaman a panagkontra, Shalani. Isu ano kayat mo anasaya at kaakanayon. Ikaamulatan day tabibig mo. Anyan. Oh, kasla na unag ti pampanunuta, Marshal. Ay, pampanunutak lang dagiti sangsangwan tayo aparikot ti ili. Bakit? Anya?
Agduduma ti mapaspasaran ti ili tayo. At da ka panagtakaw, panang papatay. Kan ada dagiti grupo dagiti rebelde. Akayat dan ti sumuko ti gobyerno. Ha? Gapoy ti dayta. Malagip ko ni Shalani, ken dayjay nga ed. Mangnamnamak adumteng to ti aldaw. Asumuko damat iti gobyerno. Sapay ko mga rodlakay. Nang ro na itatamasakit ni Nana Luling. Kat ti panagsubli ni Shalani, ti tartari gagayan na. Nana, apay kastamot tan tilangayo. Ita kami lang asim marungkar. Kastamot gayam ti kasasaadyo. Nakapsut akon balasang ko. Ket panawon siguron. Tapno isublik ti bulod ko abya. Saan, Nana? Di na kami pa'y panawan. Saan ka di ako na yung urayan tayo ti panagsubli ni Shalani? Nabayagan nga inururay ko na ita akanito. Iso alinabanak amin akarit ti biyag. Hangam napaayak. Nana? Nabannog akon. Nabannog akon nga agururay iti awan. Iso apalubusan dakon. Bareng iti sabali abiyag. Kat makitak ni Shalane. Anya? Agpakada akon balasang ko. Gemno agsublinto man ni Shalane. Ibagayo, adi na baybayan ti bagina. Kanibagayo, nga ipatpatag ko unay ti anak ko. Nana? Maasyanak unay kanina na Loling, Nana Aurea. Nadagsan ti barukong ko iti pupusay na. Kastama ti marikrik nakbalasang ko. Ngam pinalubusak. Gaputa makiitak akasta unay tirikat na. Makapaliday, Nana. Naliday anang ipulang iti biyag na. Tadi na pulos nakita ni Shalani. Ay, wingarod. Ay, no sa di no ngamin aya ti ayan ni Shalani. Ay, ipagarupay day di idana anatayang. Sapay ko matasaan akasta, Nana. Sapay ko matadala ang iti adayo a lugar. Kat agsublinto dito'y lugar tayo. Tapno mapat gantikid daw day dinanang na. Itatadwa tala ang tagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya dayta? Ang mga nudi mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngampatsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin dayta aya, ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Anya? Dinudorso, apang nagdan. Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Itatadwa tala ang nagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya ka di dayta? Ang mga nudi mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngampatsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin aya dayta, ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Anya? Abay, saan ka kadian naragsak? Saan mabalin nga agsikog ka, Shalani? Kasanong dagiti responsibilidad mo iti grupo no masikog ka? Anya? Tilatan pagsayaatan ti grupo ti pampanunutan? Imbes ada kami kumanga aginam? Edgar, agasawa ta. Iso anormal la ang amaaddaan ta iti anak. Uy, anyan ti kastoy. Uray saan ta kumangamin amaaddaan iti anak. Anya?
Adaken kanan niya ti Pilyam, Edgar. No ti grupo, uwan no ti anak yo. Pangulo, Adaken ka amin na pangadang. Saan da ka diktaran? Karabangam ti mangadang. no isakripisyo ti grupo. Saan ko pa'y anabalas dagiti kayat ko abalsan, Pangulo? Ngam no isakripisyo matiputot ko. Amangan numapukaw ko nga agraman ni Shalani. Mabalin mo ta Pilyam idadwa? Ngam nasken nga aramidam ti pagrabangam iti grupo. Wan, Pangulo. Panunutak anaimbag. Noan niya tinasaya at nga aramidak. Talaga siguro asaan tan amaadaan iti anak, Marshal. Awan maaramidan ta, no kastaman bilang. Tinapateg, ket agin inayat ta, kan naragsak ta nga agasawa. Agyaman naklakay. Gaputa maawatam ti sitwasyon ta. Ay ayaten ka unay, Olive. Ket no man saan ta amaadaan iti anak, aklunen ta day ta asi pupuso. Wan lakay. Ngamsapay ko ma, tamaparaburan tamatlaang iti anak. Uray may salaang. Ala bakit? Mapana ko iti trabaho. Kan agan anat ka matiti trabaho, ha? Edgar, sabali tirik na kita. Nasakit ti sikat ko. Gapo siguro iti sikog mo. Pangaasim ta di ka kumapumampanaw. Kasapulan ka ita. Talaga ang sabali tirik na. Ado ti aramidan mi ita. Ado ti imbilin ni Pangulo. Ngam, Edgar, ang mga nagpas nga yakon. Iso di ka kumapumampanaw. Anay ko, talaga nagsakitan ti tiyan ko. Ala, ni Manang Mirna pailaang ti makamukan ka. Rumwar kamin kada Pangulo. Nagrigat gayam tagpas ngay. Buwis buhay ako natin. Lalaki ti anak mo. Nagdaar nga ubing. Ne, apay ngagsangit ka, Shalani. Makapadakas kan kadayta. Anyan ni Edgar. Talaga pinanawan naklata kat linapnakmat. Imbagakan ko na nga mga nagpas ngaya ko. Di naklatayin kan kano. Amo matan, Shalani. Sabali ti lubong tayo ditoy. Iso adi ka unang mangnamnama ka ni Edgar. Kasanon ti biyag mi, no kastoy ka na yun, Manang. Panunutan na kumamat amaysan nga ama. At pagbalansyan na kumamat ni oras na. Di ka madanagan. Adaak lang ditoy. Di ka baybayan. Lalaki di putot ko, Pangulo. Natar nga ubing. Wan Edgar. Ngam amumatan. Ado ti trabaho tayo. Ado tinasken nga asikasuan tayo. Kat na daubing, amangan isulatan ti pangipayan ni Shalani ti atensyon na. Pangulo. Ulitag tinibagak idikan ka, Edgar. Agpili ka. Ti grupo, wano ti putot mo. Nakapagdesisyon akon, Pangulo. Kat ti grupo tayo ti pilyak. Nakasagana akon amang isakripisyo iti putot ko. Agrubwat kan Shalani. Rumot tayo, kat itugot tayo ti maladaga. Anya, Agtungpal ka itibilin ko, Shalani. No di mo kayat ti madaksan. ngam nakapsutak pa lang ang Edgar. Amumit akaan anak ko. Ngam apay aparwaran na kami. Kandakas ama anginan ti ubing. Saan abale, taglugan tayo iti kabalyo. Tiyak kabailan. Nakapsutak pa lang ang. Basta. Noon niya tibilin ni Pangulo. Iso ti masurot. Anya, Napintas da itong establishmento.
Sigurado nga adun to ti tao nga umay dito eh. Wan Pangulo, sigurado nga adu ti customer iti daytoy. Apagiso, pumarbangonan. Amangan no madamdamalang. Adan umaya tao dito eh. Sige, agtignay kayo na Edgar. Saan kayo amawatan, Edgar? Pangulo, anya ti aramidin tayo dito eh. Shalani, pakawanan na kami. Ngamnaskan nga ibatim ti anak mo dito eh. Anya? Dahil ti alugar tinapilik apang ibat dyan. Ta sigurado nga da makakita kat alaan da ti ubing. Naskan nga ibatim ti anak mo. Tano da awir mo. Di mo maaramid ti responsibilidad mo iti grupo. Saan? Saan ang mabalin nga ibatik dito ti anak ko? Nasa isaya at lang nagbati kami adwa dito eh. Kat pumanaw akon iti grupo. Saan ang mabalin? Ala, iyag mo ti ubing kat ibati tayo nito eh. Saan? Putoy. Saan ang mabalin? Umay ka dyan, Lani. Ang mga nuad na makakita kada tayo dito eh. Saan, Edgar? Ibatanag! Subliyak ti anak ko! Ayop kayo! Ayop kayo, amin! Agkalma ka kuma. Ayop ka, Edgar! Awanan puso ka nga, ma! Sapay kumatagit karo kayon to'y gempierno! Agtalma ka siya, Lani. Di mo ngamin maawatan. Talaga adak maawatan ti kinadakos yu amin! Impagarup ko no nasayad kayo at tao! Ngam saan mat gayam! Satanas kayo amin! Pustuletan. Siya, Lani. Ilunlunod kayo amin! Sapay lako matadumtang ti aldaw! Kat agpulo kayo amin! Triplento ti rigat ang malakamyo! Ikaroyo tinaramid yo kada kami iti anak ko! Gusto ko nakmat siya, Lani. Ilunlunod ko, Edgar! Di na kanto pagtalnaon ti konsensyam! Balsan ka, Edgar! Balsan ka! Ay, Shalani. Shalani, huston. Agkalma ka na. Umay ka na. Tapno makainana ka. Nasaysaya at kumalangan no pinataydan. Ngamtinsin na da kanyag ti anak ko. Makipagriknaakan ka. Adin ko. Didak mawatan dagiti kakadwamanan. Siyang tinagregregat sipod-sikog ko ti anak ko. Sayta, imbati da lang iti igid ti kalsada. Dakas na! Dumtang to ti aldaw nga ikaro dati inaramid na. Ikararag talaangan. Asapay lako. Taad da makaala iti anak mo. Kat padakkalendaan na imbag. Kat dumtang to ti aldaw nga agkita kayon tumitlaan iti anak mo. Awan umasping iti kinadakas ni Edgar nga ama. No amok lakuma sa anak-anak ki asawa kan kuana. Shalani. Dumtang to ti aldaw. Balsak ni Edgar. Maimay-mayang ka, Edgar. Amok ti pampanunutam. Manang Mirna. Apay ngamin abasta nagdesisyon kalatan. Nagpanunot ka kumapay anaimbag. Sakbay nga insayang katyo ti plano yo. Kinapuno na, Manang. Makonsensya ak. Kan masya anak unay kan ni siya, Lani. Kasla mapukpukawan tilimbong ti panunot na. Saan ngamin akas karina ti inaramid yo? No imbagam kumakanyak, tinulungan kayo. Nasaysaya at kumalaangan no inlibas mo ti aginam. Manang. Ngam awanan. Naladawan ti amin.
Saan tayo nga amo? No kasanon ti anak yo. Dakkala pagyamanan tayo. No adda na ngalakan kwa na. Kasanong ngayon awan? Konsensyam dayta. Ititong palbiag mo, Edgar. Marshal, panagkunakat da ito yung kisumbat ti tarigagay ta maadaan iti anak. Ngem burbur tiyapay laang kanyak. No asino ti akin anak iti dayta. Ken no apay nga imbati da iti building a pagpapaayam. Ado ti posible a rason iti dayta, Marshal. Amang ano saan da akabailan at taripaton da iti nga ubing. Iso nga imbati da. Wano, amang ano pinanawan ti akin anak. Wano, anak ti agbala. Anya? Taripatuan ta dahi nga ubing, Marshal. Kat iso ti ibilang ta apudpud no nga anak ta. When Olive, ipaay taken kwa na ti bara ti pamatag tinaganak. Ana ipaidam ken kwa na. Shalani, Di nakasarsarita, Edgar. pangaasim ko masyalani. Agsarita ta ko maitinalapat. Tumukno sa dilangit ti gurakan ka. Diyak ang munoan niya ti pangyarigakan ka. No maipapan iti napasamak. Nagtungpalak laang iti bilin. Apay, awan ka di ti bukod mo apanunot. No imbagadang aramidam latan, nga uray adda masakitan. Biyag ti putot mo tinakataya, Edgar. Ngam inaramid mo lata para iti grupo. Ayop ka. Shalani, Imbilang kamatan anatay. Awan ti naamok nga Edgar. Ken awan ti inayat ko nga Edgar. Agbababawi ak iti isusurot ko ken ka. Numapalin la kuma amay subli ti amin. sige, Shalani. Danggak amin nga ibagam. Ngamsapay kuma. Tadumtang to ti aldaw a maawatam mat. Ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Diyos ko. Idala ako mamangakan ka. Gaputa nakalipat ak. Kapoy tiragsak dito'y lubong. Ngam pagawanan na kumahidi naramid ko. Sapay kumata nakalasat ti anak ko. Dawata ka sapay kumata. Ada mangipatagkan ko na. Kastamat adawata. Asapay ko mata makarwar kami ti dayto ya lugar. Katagsubli kami itilawan. Shalani, Ada kagayam dita, manang. Wen, kat nakitak ti panagsangsangit mo. Mawatan ka. Kan mariknak ti dagansan mo. Kasla mapukaw ko ti limbang ti panunot ko. Kaya't kon ti pumanaw dito eh. Gaputan umakit-kitak da Edgar kandag iti kakadwa. Ad-adda marubruban ti sakit tinakam ko kankwana. Ala, dumngag ka anaimbag, Shalani. Adda na panunot ko awagas. Tapno makalibas ta ditoy. Ay na, makapayat ka talaga, anak ko. Nene, si kalang mati makayayam kini baby. Anya? Ipasublat mo mat kanyak Katuan dua ta makiayayam kan kwa na. Nene, nagkatawa kit din. Talaga naragsak Kasla maawatan na ti ibagbaga ka. Talaga amaray awak kan ka, baby. Narnakanan dagiti kakadwa, Shalani. Daytoyan ti guntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang, ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog.
Ket no kasapulan ang makilawan ta. Aramidan ta. Iaplikar mo dagiti insursurumikan ka. Sige, manang. Sige. Agawaam, Shalani. Sabi mo, tinapanan niyo! Manang Mirna. Napuutan dati ipapano ta. Agawaam, Shalani. Pumanaw kan. Di masakbayan mo. Narnakanan dagiti kakadwa, Shalani. Dahito yung tiguntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang. Ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sabay kumatasaan. Manang. Ala, sagay sa ta iti awitan apaltok. Ket no kasapulan alumaban ta, aramidan ta. Iaplikar mo dagiti insursurumikan ka. Sige, manang. Sige, agawaam, Shalani. Sa tino ti papanan niyo? Manang. Napuutan dati ipapano ta. Agawaam, Shalani. Pumanaw kan. Agawaam. Nga manang. Agawaam. Panawan nak dito yan. Talaga adid agsardeng amang kamkamat kada kami. Just kitikas to eh. Napuutan dati ipapano umi. Ang subli kayo. Hindi yung kaya tibay sagbat. Jak iday kaskaso. Basta agtarayak lata. Shalani! Di mo idaikan ka no, Shalani. Basta partakam ti agdaray. Talaga gaya na saan kayong agsardeng, ha? Shalani, pumanaw kan. Diyos ko, napuntaan ni Manang Mirna. Partakag tagtaray. Sabay pigsanan tagtudo. Tumarayak lata. Ikagumag ti makalibas. Pakawanan na kumano di kan matulungan Manang Mirna. Shalani! Patayin ka lang, no si kamot lang timang isagmak kada kami! Panay. Napuntaan ti abagak. Ngam tumarayak lata. Agsaya-sayan ti daray ti abagak. Kat maulaw. Apag-iso. Ada akong dito'y karayan. Tumpuakak dito'yan. Nasaysayang atin aditoyak amatay. Ngam ti matayak iti ima ni Edgar. Awanan ni Manang Mirna, Pangulo. Talaga kasta. Ammo damat ngamin ti pagalagadan tayo. Ngam apay a pinanggap na pailang taglibas. Pangulo. Sana mapali na palubusan tayo ida. Kasanon no iso da mismo ti mangisagmak kada tayo. Maawatan kayo, Pangulo. Kasano ti bangkay ni Mirna? Itabon tayo latan. Tadamat nakakaduan tayo nga orekas kasano. Dakkalmat ti naitulong na iti grupo. Wan, Pangulo. Kat ni Shalani, sigurado ka anaparmak mo? Wan, Pangulo. Saanan ang makalasat dayjay? Gaputa pinagsasarunok tinang paltog, ijay timpo kan na. Sa di nung matatayan ko. Diakon malagip ti si Maron pasama kanya. Tilaang panang paltog de Edgar ti malagip ko. Ganti pa nagbatay ko iti kayo. Malamay na kunay. Nakapsutan. Gaputang adun ti dara nagsayasay dito'y abagak. Diyos ko, no kanibusan akong da ito'y. Dawatak ti pamakawan mo kada kami. Da kami kinimanang Mirna. Kat awatan na kami kung iti pagaliyaw. Kat sika kuman ti makamoy di anak ko. No si Bibi Ampay. Kastamat kaninanang ko. Oh, apay anarabian ka nagawid. Pasensya ka na, Olive. At dain tulod mi iji pagagasan. Ha? Asino? Kadwayo iti serbisyo? Saan? Am-ammom ti impan mi ijay. Asino, Marshal? Ni Shalani. Ha?
Inpan medyo ospital. Akpaiso, no kasta, si bibiyag pa'y ni Shalani. Ngam, apay nga impan niya iti ospital. Jak amon anya ti husto na pasamak ken kuana. Nakita laeng dagiti mangalap ijay igit ti baybay nga awang puot na. Ken adasugat na. Diyos ko, anya nga ta tinapasamak iti gayem ta. Nagkidaw da iti tulong kadagiti kapulisan. Ket da kami tinagresponde. Intulod mi iti pagagasan. Madamamot ti investigasyon. May papan iti da iti akaso. Diyos ko, sapay ko matamagasan ti gayem ta. Kat maamuan tanoan niya ti pudno a napasamak kan kuana. Edgar, apay analiday ka? Pangulo, maripnak ti iliw ko kan ni Shalani.